To tangte aphrangsi nangtum media personnel atum aphan nelitum All Party Hills Leaders Conference ahin pen kardom kimi akardom nangtum aphan pajirlo. Lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum Karbi ningkan kimi akardom papajirlo, nangtum aphan choro parpiklo, non adap apor nelitum nangtum aphan kechopha ateng pen, kechohang ateng pen, nelitum along vang pen non apor laso press conference apor kimi ke-en apot. Lasi pini nelitum ladak pithek pen kachingthur alam ke lapu henlo. Nelitum arnisi pen sitame nelitum chethanbomlo, lapen nelitum song thaksi Autonomous Council aphan tame nelitum loi pak pi-etlo. Lasi nelitum theklonglelang, non amat Autonomous Council atum pen, ba Assam government atum pen, labangso aphuthak action ke-en pu theklonglelang. Lasi non nelitum puthot labangso jasemet illegal jitu settlers kedo Doldoli Reserve Forest lapen kosong thaksi dak la Lahorijan PRF areas lapen along kaprek kaprek PGR, VGR aphuthak prapjin pen sorkar atum eviction nangji pu aphuthaksi pini labangso amei nelitum phalo. Jasemet abangke kachiningri dam nelitum ladak non Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan la prapjin pen eviction do nangji pu. Tarik 6 arni nelitum sit-in demonstration padoponji. Lapen hadak nelitum kadokave aphan sa chiningrilo, dhorom chepupepin, party chepupepin pen halabangso tarik 6 arni sit-in demonstration along nelitum kepadoponji. Labangso a-demonstration amei along kadokave aphan sitame ladak nangchetongdunpeji aphansi nelitum haladak padoponji. Lapen hadak nelitum kejaponji abangke All Party Hills Leaders Conference Committee dopo, lapen nelitum Women Wing Committee si dopo, lapen Women KSA hadak dopo, ASDC dopo, KNC dopo, KSA dopo, lapen ASDC Youth Front haladak dopo. Song throksi lapen Karbi Rong Asar Amei alangtum sitame dopo. Song nerkep anbak nelitum hadak chelangsi, pachetongsi nelitum halabangso sit-in demonstration nelitum padoponpo, lapen jasemet abangke labangso eviction keklemvekji aphan nelitum sorkar aphan kachiningriponji aphansi labangso sit-in demonstration nelitum hadak padoponpo. Lasi pini rat aphan kachiningri alam ke lapu henlo. Itum Karbi Anglong along non illegally pen nangkedo kedamtang ningkan hini ningkan thom angbong itum non mohet neli puponlo, Doldoli Forest Reserve, Central Forest along sitame penang an adon do theklonglo, don 3000 anbak do, lapen Lahorijan PRF along sitame forest alongle along hadak nangkedopon do. Lasi lahai hui atum aphan lapen PGR, VGR non Kheroni punon along kaprek kaprek punon PGR, VGR along kedobom illegally kedo atum aphan terekvek nangji lapen plungvek nangji pusi nelitum ahin pen chiningripon. Lasi neli pading-oilo, pithek pen la-ansi neli thanpon cholo. Ta, neli ahin pen ta masapso ningje dun ningchongpo. Ahoklo, mane jong nelitum ameipu APHLC alangli vaidak larsap pensi pachini-iklo. Ilitum Karbi Anglong along ke illegal settlers nangdukpiklo, lake kadokave ta theklong prong. Bonsitame non nelitum step kedeng along kisuman atum mane negatively lapusonsi kaningje thap atum ta do. Lasi nelitum hoi pen lason kamatha tap atum aphan kachiningri lapen pachini kangtung alam ke lahenlo. Je khei jongsi reng nangji pulo tangte ilitum alongle irit along pat chinghon thek nangji, cherai bom thek nangji. Labangso apotsi non tarik 6 penapdik pen arnisi vetlo, je nelitum dak sit-in demonstration padoponji. Lasi labangso along nanglitum methang alongri kachinghon atum an lapen la nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along recognize a tribe kedo atum an setame ladak abangke nangchesongdun-ik nangpo. Pi apot ma pulo tangte illegal encroachers atum jongsi vangbom pulo tangte mo ke ilitum akhei ke adim avekdetpo. Apotsi ilitum La tongsekot pen amat labangso program dengpon nangkoklo. Lasi nelitum tangka maha nangkepithek-o lapu ta kali, bonsitame nelitum ning kehang, methang self dedication pensi nelitum methang commitment chensi labangso asai abang dengponlo. Lasi labangso along Karbi tangte Karbi pu matha pen nanglitum kadokave rat kedo-an sitame un-an dak nangkachesongdunji aphansi nelitum ahin pen choningri pachiniponlo. Tarik 6 arni la sit-in demonstration padoji pon, penang atin. Labangke ladak post office lapen la council kedam laso adak alongsi nelitum padoponji. Apor abang pachini. Apor abangke lake baji 10 malom pensi nelitum chengponpo. Up to baji 2, baji 3 an. Lapusonsi doponji. Lapen ingsamjin pensi nelitum padoji aphansi nelitum DC along sitame nelitum permission chohangponlo.